Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit isikkamik arsaannermi futsalimi Arnat unammersuarneranni malinnaanerput maanna nangipparput. Una unammineq aallartilersoq Nuuk aamma UB-68-ip unamminerat semifinalimut anngunniunnertut aamma inissisimavoq. Tassami pingasunik pointeqarallartut marluupput una unammineq sioqqullugu. Isertitallu agguataarsimanerat eqqarsaatigissagaanni UB-68 uani unamminermi aallartilersumi ikinnerpaamik målinik sisamanik ajugaassagaluarpat Nuup semifinalimi inissani annaasinnaavaa. Kisiannili målit sisamat ataatilaarlugit Nuuk ajorsissagaluaruni UB-68-imiit inissisimalluarnerulertussaalluni. Nuup sungiusaasuata Ole Martinsenip oqaatigivaa tassa ippassaq eqqaallattaagaluaripput Nuuk semifinalimut annguttoq arsartunut oqaluussimanerarpai, tassa taama oqartoqarsimagaluartoq tamanna sinnassaatigissanngiinnaraat. Aajukua Nuup arsartui iligiit taarseraassinnaasarput arsaqatigiit arsarluarnerannut sunniutinngitsumik. Nummer 11-mi kiatsilik Hanni Mathiassen uani unamminermi arsaqataanavianngilaq. Seeqqumigut ippassaq annerami kisianni qanorpiaq ajoqusersimanini suli paasinngilaa. Aajukua UB-68-ip arsartui Saalat Malakiassen avalassimaqataalluni uani unamminermi arsarniannguatsiarpoq. Unamminermi siullermi målimiittoralugu misilillatsiariigartik Pauline Kleemann målimiittoralugu uani unamminermi UB-68-ermiut misiliissapput, taamaattumik Saalat uani allassimasutut nummer 1-iunani iluarsineqaqqammivoq. Uku atit pereerigut, Saalat Malakiassen nummer 7-imik kiateqarpoq. Iligiinni Karoline Malakiassen nummer 11 kiatilik anna makitsilersoq anføreriusoq. Iligiinni pingaarutilerujussuuvoq Karutaal Nuup anføreria takanna makitseqatigissavaa. Tassa aallartilernerit tamaasa assilisittarput aamma Nuup arsaattartuisa Facebookimi quppernerannut assit tamakku ilioqqarneqarput aammalu pointitigut inissisimaarnit unamminerit naammassigaangata aqaguani ullaap tungaata ingerlanerani misissorneqarsinnaanngorlugit ilisarpaat. Aajuku UB-68-ermiut nilliaqatigiissallutik piareerput. Nuup arsartui takanna piareeqqapput. Qularnanngitsumik arsarnerup aallartinnera aamma sakkortusussaassaaq sukkallunilu. Taamaallaat pissanganassaaq qasujartulernermi aamma qanoq. Ukua Nuup paarlatsissamaataanni soorlu paarlaagaangamik, oqartarnerattalu niveauat appanngikkaluarluni paarlaasinnaasarput arsaq paarlatsissamaatigissaarami. Taavalu arsallaqqissuullutik. Naliliiniarnartassaaq Inger Thomassen periarfissarsiorpoq. Tunniuteriagaali Mikkala Tobiassenip siulliuffigivaa. Aajuna tassa målini inissisimasarnikoq Saalat Malakiassen siuaniittorujoq massakkut. Suu. Tassa takusinnaavarput seeqqua illersuuteqarpoq. Seeqqumigut ajoquserneq annertooq. Saalap aqqusaarnikuugamiuk. Aap. Arsarluaqattaaq. Partigaluni taamanikkut. Ajoqusernissani sioqqullugu. Periarfissarujussuaq aatsaannaq Nuup pissarsiarigaluarpaa. Saalat Malakiassen, Karoline Malakiassenimut, Inger Thomassen. Unali Arnaalunnguaq Møllerip siulliuffigilluarpaa. Tassa Nuuk periarfissaqarujussuangajattaraluarpoq taamatut. Suu. Pulanissami kisianni aamma takuarput soorlu UB-68 aamma periarfissaq annertuvoq taamatut. Una qanormaa Thomassen. Inga Thomassen. Inga Thomassen pissarsiarigaluarpaa. Taamaammat aallartinneq taanna sakkortooq aallartereerpoq. Unamina Reimer isertitseriarpoq. Sinaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Unammineq ippassaq ilimingi arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq. Mikkali Tobiassen. Takanna piareerpoq. Una Poorpi inissilluariaannarlugu. Aamma uniorujorujussuanngikkaluarpai. Inga Thomassen. Arnarannguaq aamma målimiittartutut misilittagaqarluarami ilaatigut tiguniartuusaariarlugu aniartortoq ingiaqatigerusaaginnartarpaa. Nuuk arsartueqimmat sungiusaasuulluni toqqaaniarnartassooq kikkut isersimaqqaartinniarnerlugit ulloq taanna. Ilaatigummi ullormiit ullormut allannguuteqalaarsinnaasarput kikkut isersimaqqaartuussanersut. Qanoq periuseqarniarneq aamma apeqqutaalluni inuttat qanoq atussanerlugit taanna inuttanik inissiiniarnermik pisarpoq. Arnarpoq. Sarsissutaanialluinnartussaarpoq. Saarat Malikiassen siumut ingerlaniartoq arpatassariarneqaraluarpoq. Aa, una. Periarfissaarujussuaq. Aammalumi isertippaa. Anja Eriksen Christensen isertitsisoralugu. Nuuk uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aajuna Arnarpoq P. Isertitsissutaasumik tunillualaavikkamiuk. Karo Dahl maannakkut isersimaqataavoq. Aala Platou. Tassa avalissimasuusut. Tamarmik ataatsikkut atsiaginnarpoq Nuup arsartuinnaq taarserneqarput. Aala Platou maannakkut periarfissarsiorpoq iserteriarlugulumi. Måli uniulaaginnarlugit. Anders Møller siumut. Inga Thomassenimut. Aala Platou periarfissarsiorpoq. Vivian Marti. Ukioqqortorujussuanngikkaluarluni maluginiagassaaq taanna. Suu assut Marti. Aamma sungiusarneq taamatut aallunneqaannassappat aamma taamaattussaannguatsiarpoq. Aallusserusussuseq ilippassuit futsalimi maannakkut arnani ingerlalernikuupput. Ukiut tulliuttut pikkorissusaat suli qaffariartuinnavinniarunarpoq, assorujussuaq takulluarnarput. Suu. Parma Kreutzmann. Malikiassen. Kiap arsaq ingerlatissaneraa. Ammaassoq Møller. Periarfissarsiorpoq. Ammunaqanneqarami. Karo ammunaqalaajutigalugu sakaqqagamiuk. Sakanneqarami. aamma Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Aamma taanna arsallaqqeqaaq. Suu. Teknikkigip. Aamma taanna inuusuttuarannguuvoq. Tassa unalu Aviana Maratsilu peqatigiinnguatsiarpoq aamma. Aap. Aamma Nadia målmandiusoq. Aamma Nivi J. Thyssen. Aap. Aap, aamma nukarliulaarpoq ukunanngaanniit. Inger Thomassen periarfissarsiorpoq. Kisianni Nuup parsiaasarnera sassasittorujussuuvoq. Qeqqanut suli angunngerujukkaat. Parsiartarpaat Inger Thomassen, Saalap arriilisaqarnariarluni pakasangialluinnaqqissaarpai. Sinaaniit Arnarissaq Møller. UB-68-iunersoq arsamik aallartitsissaaq. Aala Platou. Taanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Aamma ukiorpaalorujussuanngorpai isikkamik arsaattartuulluni. Suu. Siullerpaamik nunarput sinnerlugu unammiartorpoq 2008-mi Arctic Winter Games Yellowknife-imi. Northwest Territories pimmat. Inger Thomassen periarfissarsiorpoq. Qassiiniallaqqaalaaginnarput. Yellowknife-imi taamanikkut Arctic Winter Gameserput. Arsap siulliuniarfiginerani qatimigut anniallakkunarpoq Saalat Malakiassen. Qanormita una naammassissavaat. Ala. Isertitseriaraluarpoq. Sakkortoorsuarmik. Assut una inuusuttuarartaat. Suu. Aviaja Tobiassen. Ulapisitsileraluarpoq. Aamma taanna takutitsilluaqattaarpoq. Aana. Sannguutilerpoq. Naqqissaarpaa Aviaja Tobiassenip. Målingajammat nillernermi aamma immaqa højttalereqaangajappoq. Tassa maannamut suli isertitaqanngillat tamarmik. Naamik. Naamik, Nuummiut ataasereernikuupput aallartissimatsiasaannarlutik. Suu. Kisianni isaatitsisoqapiluunngilaq suli. Suu. Arnaq. Arnaq Borup Egede. Sukkaappaat. Mikkel Tobiassen. Assorujussuaq qilavoq. Tunniuteriartoraarsinngimmat sinaaniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Inga Thomassen iserteqqinneqarpoq. Siumut arpatassiissuteriarneqartoq iluatsinneqanngilaq. Naligiilernissamut periarfissarujussuugaluaq aatsaannguaq. UB-68 isertigereera massakkut tassa Nuummiut aamma unikaallagatik soorunami akiuuttuarsinnarput. UB-kkut sassasorujussuaratik assersuipput aamma qeqqa qaangerlugu. Manuminoq Reimer. Periarfissannguutigaluinnaqqissaarpoq. Nuup isertitsisua iseqqissimavoq. Una pisoq. Aap. Kinguneqartussaarpasikkaluarpoq. Ja. Aamma naammagittaalliutigerpasilaaraluarpaat. Annertuup isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Nuup isertitsisorinnikuusaa anillappoq Anja Eriksen Christensen taavalu iserluni Rena Lynge. Nummer 8 kiatilik. Siumut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Arnarpoq Egede. Taava uku unammisut naammassippata nalunaaqutaq arfinermut unammineq aallartittussaq tassaavoq TM-62 Kulusuk aamma K-33 Qaqortoq. Arnarpoq Egede isertitseriaraluarpoq. Karoline Malakiassen. Tunniuteriarlugu. Aala Platou. Arsarli UB-68-ermiunit anisinneqarpoq. Målip saannut arpattoqarnera iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Taamatut ammanimininnguit tassa Nuuk aamma sukkut tamaana atorluariataartarpaat. Taamaammat nakkutigisassarujussuupput Nuummiut arsartui. Kisianni aamma uku arsartut ataasiakkaat soorlu Inga Thomassenikkut ila tupannartunik ikioriataarsinnaasarput UB-68-iminngaanniit. Aviana Maratsi. Maannakkut tunniussuuvoq. Olivia Thyssen. Isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Una inuusuttunnguaq aamma. Assut arsartoqaqaaq. Takutitsilluaqaaq. Charlotte Malakiassen. Periarfissarsiorpoq Karoline Malakiassenimut. Iluatseriagaa. Iluatsinngilaq. Aap. Aap. Sakanneqarnermini. Målmandi uani titarnerup uuma. Ja. Eqqissisimatitaaffiata iluani illersugangaatsiarami. Suu. Sakanneqarnermiut arsaq annaammagu taanna isertitsigaluarneq atortussaatinneqanngilaq. Arsaq pillugu imminnut unammingaatsiartarput. Suu. Avian Maratsi. Inga Thomassen, tamanna iliuuseqarniassua. Takassutitigerujakki iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Taakkunna. Arsarnertik nangeqqippaat. Tassa Nuummiut UB-68-imut sanilliullugu assersuiniaraangamik sassasinnerullutik assersuiniartarput. UB-68 arsaaffimmi nalaani assersuinerusaramik kisianni Nuummiut UB-68-ip paannianut pulallutik aamma assersuiniartarlutik. Taanna UB-68-ip inissaqartitsitigileriataarsinnaavaat taama sassasitsigalutik parsiaasut. Suu. Arlallit ataatsikkut qaangertippata isertitseriarnissamut periarfissaq UB-68-imut takkuteriataarsinnaagami. Aamma Inga Thomassen tassa taamatut periarfissaqangajavikkaluarpoq aamma saassusseriataarnermut. Taavalu aamma aatsaaginnaqqinnaa soorlu tunniussigaluarluni taamatut saassusseriataarnermut inissaqarluartillutik. Viviana Morazzi. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Eqqissiimisuuseqqalaarallarput aasiit. Suu. Sanngaannaas sukkassuseq allanngorteriataarsinnaavaat. Aarit, ala. Karo Dahl periarfissaqartuinnarluarpoq. Takanna Livia Thyssen. Arsaq aallartitsivoq. Laila Platou. Isiginnaartoqaaluttorujussuuvoq Inussivik. Suu. Unnoriarlerlugit massakkut isiginnaarput. Aamma kioskeqarami. Soorlu nerisassagissaarlutik. Suu. Igaat soorlu. Igaaqakujuttarluni. Pølsiinnarsuunngikkaluaq. Aap. Super. Karoline Malakiassen, takanna piareerpoq. Aa, saneqqutingajakkaluarpa. Suu. Avia Tobiassen. Arsamik assut paarsillaqqippoq. Una sassartik. Pauline Klemannip atorluarluarpaa. Periarfissarujussuuguutingajavikkaluarpoq Anni Eriksen Christensenimut. Isertitani aappingajappai. Isertitani aappingajappaa. Suu. Saanak. Periarfissarujussuaq UB-68-imut takkukkaluarpoq. Aap. Tassa allannguisimasinnaagaluarpoq aamma taanna. Taanna. Isertitsisuuppat pissanganarnerulerpoq. Tassa taanna eqqaatsiangaarpoq ilaa minutsit marlussuit matuma siorna. Ja. Nuup taama sassasitsigalugu parsiaasarnera. Aap. Taamatut qaangerneqarnermut kinguneqarsinnaagami. Taamaammat pissanganariaannarpoq una arfininngorpat unammineq soorlu semifinale ilaa. Aap. Nuummiut taamatut puljip aappaani sakkortunerulaannguani naapitsiguni qanoq akiorumaassaneraani. Thomassen. Saalap avalassimaqataalernermini aamma iliminut. Suu. Qusiilluartorujussuuvoq aamma uteriittuugami. Aap. Vivi Tolsvig. Aina. Vivi Tolsvig anisiinnarlugu. Aina Lynge Nuummi arsartoq massakkut ilummut isimmitsissalluni piareerpoq unammineraima. Aina utertinniagaasa. Aina Thomassen, qanormita iliuuseqassava? Arnarpoq sukkasuumik. Assa, Soqilaq. Akianut. Kusanavissumik aamma. Arnap suliaa assorujussuaq. Isigalugu nuannerpoq. Suu. Akulikitsuaqqani alloqattaapallalluni pamungarujussuaq pipallattarpoq. Sukkagami. Assut. Unammersuarnerni ukunani qilanarsaaguatsiarput. Taamaassimariaannaavoq. Island Games tulleq 100 meterertorisariaqarpoq. Sinaaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Team timeout UB-68-imi piumasarineqarpoq. Tassa minutsi ataaseq oqaloqatigiilaarnissamut. Piumasaqarluni UB-68 nalunaarpoq. Manga? Manga? Forsvarerneq iluatsittorujuuvoq. Saassussiararpugut iluatsinngilaartumik. Upperalugu uppereqqillugu ingerlaqqissuugut ila. Målmandipagit torrak ingasat ikiorpatsigit ikiorpatsigut. Adina isertitsisoq ima stolpe eqqaaniittavaannarpoq taanna sillimaffigilaarlugu aamma målmand illoqalitsinnaavutit. Aina tikeqqullugu. Aamma aallartarput. Ersareertarput suminngaanniit aallartarnersoq. Arsamik tuniseriarluni ingerlaannaq arpalertarpoq. Tassa taanna aallartissutigisarpaa. Taanna sillimaffiginnassavarsi arpattallu maleqqinnaartarnissaa. Imaluunniit paarlaatipat paarlaassinnaanersoq. Isersimasoq, isersimasoq. Suu tassani muminnissap qanilliartornerani Karoline Malakiassenip oqaaserisai isumaqatiginartorujussuupput. Arsarnertik ajorinngilaat pilersaarutaasutut arsarput. Pilersaarutigereerikamittut arsarput. Taava upperiinnaavinnissaa taanna Karoline Malakiassenip arsartuminnut oqaatigivaa. Aamma ulinittuat ajunngivissumik assigisaqattaarmat qiimmassaasilaarpaa aammami ukioqqortunnginnamik taamatut kaammattorneqarnissartik ilaasa pisariaqartittassagamikku pikkoreqqigamimmi. Taamaappoq. Taanna mianersorfissartik ukua pulariataartarnerat aamma eqqaavaa. Immaqami oqaatigereernikuugatit. Laila Platou periarfissarsiorpoq. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Parma Kreutzmann. Laila Platoumut. Kisianni tassa UB-68 arsartui paarlaassorujussuanngillat uku isersimasuusut. Suu. Minutserpassuakkaarlugit isersimasarput. Kusanavissumik. Tassa Laila arsaq unitsillualaavikkaluarpaa. Suu. Pissutigaluni. Tassa taanna aamma pissanganartua uku UB-68 taava qanoq sivisutigisumik taamatut akiuuterusaarsinnaapput paarlakaajaaterujussuannginnerminni nukissaq. Annertooq qanoq sivisutigisumik taama attassinnaanera. Uani kingusinaarfigiallallugu orlutikkamiuk. Takanna Laila Platou aamma Aviana Kajammat, Aviana Maratsi. Oqaloqatigiipallareerlutik iliuuseqarput. Tiiva taallugu ukioqarpoq. Aviana Maratsi kisianni assorujussuaq arsallaqqippoq. Suu. Aamma pisoqalernerani paasinnillaqqilluni. Aajuna. Sakkortoorsuarmik. Iserteriarlualaavikkaluarpaa. Tassa målmandertut tapersersorluarpasippaat HB-kkut. Aamma kajumissaarlualaaginnarpaat. Ai! Laila Platou, normillugu sakkortuumik qeqqanooramiuk. UB-68 arsartuisi ilaata attoqqassallugu. Ilummut sakutiinnarlugu. Taamaasilluni Laila Platou taannaassooq uani isertitsisutut nalunaarneqartoq. Tamanna qularnanngilaq. Arlaat arsartut ilaat aqqusaaqqaaraluaraa. Pulaavoq. Uu, periarfissarujussuaq. Paarmat kiisami isertitsinialersoralugu. Aap. Paarmat Kreutzmann aamma ulluni siuliini periarfissani pissarsillattaartaraluarpoq kisianni isertinngilaaginnartarpoq. Pauline Malakiassen periarfissarsiorpoq. Arsaq pillugu unammingaatsiartarpoq. Suu. Laila Platou periarfissarsiorpoq. Viviane Maratsimut. Andreas Møller. Birgitte Grønvold maannakkut isersimaqataavoq. Birgitte Aviaajamut tunniussani iluatsissimasuuppugut aamma periarfissaqangajakkaluarpoq. Suu. Isertitseriarnissamut. Muminnissamut minutsit marluujunnaarput. Nuuk taamatut ingerlaannassagunarpoq, tassa semifinalimut angunnerminik qulakkeerinnittussaavoq. UB-68 ikinnerpaamik målinik sisamanik ajugaasariaqarpoq semifinalimut angunniassaguni. Aamma mumereernermi suli piffissaqarpoq. Allanngueriarnissaminnut. Una team timeouternermi eqqartugaat aallaavigissagutsigu pilersaarutigereekkamittut arsarput. Illersornerullutik inissisimapput kisianni qaangeriasaartarsinnaallugit. Inga Thomassenip arsaq annaavaa. Pisariaqartigunaqisaminik Karoline Malakiassen maannakkut anersaartulaarnissaanut periarfissinneqarpoq. Suu, sukkut tamaani taakku anillalaartarput kisianni sivisunngitsumik anillaqqasarlutik. Aamma arnarissoq sivisut. Suu. Itsumik aamma paarlatsilaartarpoq. Tunniuteriagaq Inga Thomassenip akornusereeraa. Takanna. Piareerput. Nana Reimer. Mikkala Tobiassen. Mikkala siornatigut I-69 sinnerlugu aamma unammeqataasarnikuuvoq. Aniartortoq Saalap angumerigaluarpaa kisianni eqqornerliorami utimut tunniussinnaalluarpaa. Sinaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq, sekundit 30-ajunnaarput muminnissap tungaanut. Aina Lynge. Aamma Borg Egede. Mikael Tobiassen. Inissaqarpoq. Isertitseriarnissaminik. Suu. Uani tunniutiinnarata ajaraluarlugu. Taanna qinersinnaavaa kisianni aamma iserteriaannarsinnaagaluarpaa taava utersaarnerani arnaq. Arnaq uani tiguneqatsiarami. Suu. Kisianni dommerit tamanna. Aap. Takorpasinnginnamiuk. Suu, ersarittorujussuugaluarpoq. Suu. Tassa minutsit 6 missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut maannakkut piffissaqarput. Piareeqqileriarpata Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmiit malinnaanerput nangissavarput, nipangerallalaariarluta.